Wel, siwmai, Ifan Evans sydd yma fan hyn yn stiwdio BBC Radio Cymru yn Aberystwyth. Mae'n wythnos y ffermwyr ifanc wythnos yma, a fel cyneilod o'r mudiad ac cyneilod o glwb ffermwyr ifanc Tristan, dwi'n gwybod pa mor bwysig yw i fynd yn wythnosol i'r cyfarfodydd ac i gwrdd â ffrindiau a wneud ffrindiau newydd a cymryd rhan ym mhob math o weithgareddau sydd gan y mudiad i gynnig. A mae'r 2 flynedd, fwy neu lai yn dweud, mae'r 2 flynedd diwethaf yma wedi bod yn un hynod anodd i'r holl aelodau gyda'r cyfyngiadau Covid ag ati, ond mor braf i glywed bod pethau'n dechrau dod nôl i ryw fath o normal erbyn hyn. Lot o bethau'n ail dechrau ac yn cael eu cynnal unwaith yn rhagor, a mae'r mudiad yn mynd i fynd o nerth i nerth unwaith yn rhagor. Mae hynna yn sicr. Felly, joiwch eich hunain, joiwch bob dim sydd gan mudiad i'w gynnig, a cofio'n cynnes at yr holl aelodau. Hwyl.